Laengz zingh duqv buangh duqv buatc yiem naaiv Iu-Mienh gueic jei gorn-baengx YouTube channel. Yie Zeuz Yunh Wuonh Jiem Fuqv. Maaih hnyouv oix gorngv taux mbuo mouz mienh yungz duqv fu'jueiv oix zuqc tengx fu'jueiv cuotv mbuox bun fu'jueiv dorn fai sieqv nyei eix-douh, cuotv mbuox nyei eix-douh. Gorngv taux mbuo cuotv mbuox bun mbuo fu'jueiv mouz dauh yungz duqv fu'jueiv dorn fai sieqv, oix zuqc cuotv mbuox bun mbuo nyei fu'jueiv. Dorn nyei mbuox yaac hnangv haaix nor oix zuqc heuc, sieqv nyei mbuox mbuo yaac oix zuqc cuotv bun haaix nor heuc. Nzunc hnoi ninh maaih yiem naaiv, yie fiev daaih yiem naaiv zeiv naaiv, maaih yietv maaih nyeic mingh. Mbuo gorngv taux cuotv mbuox nyei jauv-louc naaic, bun fu'jueiv naaic, zinh hingv jiex daaih 5000 hnyangx nyei ziangh hoc, ong-taaix-ngaeqv jiex daaih, taux mbuo ih zanc nzunc hnoi nyei baac maaih mbuox naaic nduov, mbuo oix zuqc hnamv cuotv daaih nyei nzueic nyei longx nyei mbuox bun fu'jueiv. Nzunc hnoi mbuo mienh naaic, Janx naaic tengx gorngv yietv buatc mienh naaic oix zuqc heuc mbuox naaic. Yietv heuc mbuox haih tengx nyei, haih buang duqv zuqc longx nyei mbuox, haih taaih duqv zuqc longx nyei mbuox, haih bouc duqv zuqc longx nyei mbuox, haih maaih fuqv maaih loqc nyei mbuox, da'faanh heuc mbuox buang duqv zuqc ninh. Da'faanh wuov nyei, cin-maanc mv duqv bun zuqc wuov nyei waac mv longx nyei mbuox bun, bun zuqc fu'jueiv naaic. Mienh yietv heuc, heuc zuqc norm mbuox naaic ganh baaic porv zuqc ninh nyei mbuox, doz zuqc ninh, kuei zuqc ninh, ki zuqc ninh, zengx zuqc ninh. Wuov m'zieqc buon ninh cuotv seix daaih, ninh nzueic nyei, guai nyei, ziangh horngh nyei. Mv baac se gorngv mbuo mv hnamv la'guaih cuotv mbuox bun jienv mbuo fu'jueiv liuz naaic, da'faanh heuc ninh mbuox nor yaac zengx zuqc ninh. Hnangv dongh nor gorngv, mbuo zuqc cuotv mbuox bun fu'jueiv naaic mv baac oix zuqc hnamv dangh mbuo nyei waac. Mbuo nyei waac naaic se ninh gorngv daaih ninh mingh longx nyei jauv louc fai hnangv deix nor. Naaiv gorngv taux naaiv, ih zanc yie gorngv daaih naaiv se fiev daaih an jienv naaiv zeiv naaiv, se gorngv yungz duqv dorn, yungz duqv dorn mbuo da'yietv dauh fu'jueiv dorn mbuo daaih zuqc heuc Gauv, La'gauv. Da'nyeic dauh mbuo daaih zuqc heuc Da'naix, heuc Naix. Naaiv Naix naaiv mbuo mienh waac, maaih deix liuz heuc La'eix. La'eix naaic Janx-Kaeqv waac, La'loz yaac Janx-Kaeqv waac. Yic Eix, Loz, Janx-Kaeqv waac. Mbuo mienh aeqv, da'yietv daaih La'gauv, da'nyeic daaih Da'naix. Da'faam aeqv, heuc Saan mv baac, da'faam naaic mbuo heuc Faam. Saan joux waac naaic mbuo caux aengx heuc wuov Janx-Kaeqv waac mi'aqv. Naaiv heuc Saan joux waac naaiv mbuo wuov nor mv horpc heuc. Naaic mbuo nyei waac mv zeiz heuc Saan. Mbuo mienh waac mbuo heuc Faam. Da'faam dauh dorn mbuo heuc Faam. Mv baac mbuo m'jangc dorn naaiv mv heuc Faam. M'sieqv dorn heuc Faam. M'jangc dorn naaiv heuc Saan joux waac naaiv Janx waac. Da'faam dauh dorn Janx waac mbuo duqv buatc jiex daaih nyei eix leiz naaic heuc Saan dauh mienh naaic ninh hnyouv ngaengc haic. Nduov yaac gu'guaix deix. Nzunc hnoi nyei gorngv waac domh mienh, muoz-doic njaaux ninh ganh maiv nangc muangx waac. Zoux haaix nyungc ninh ganh ceng zuqc ninh ganh. Zuqc yaac nduov ninh ganh ceng ninh, mv zuqc yaac ninh ganh ceng ninh ganh. La'saan heuc Saan joux naaiv yaac Janx waac mbuo leiz mv faanv heuc aqv. Yiem ih hnoi yie zorqv daaih hnamv mangc liuz, mbuo nyei mbuox naaic mv baac ninh maaih longx nyei jauv-louc mingh nyei. Saan norm mbuo goiv nqoi, da'faam dauh dorn naaiv mbuo heuc, nduov nyei goiv nzuonx heuc Dorn fai Dutv fai, naaic mbuo maaih mbuox nyei, longx nyei mbuox bun, mv fai yaac mbuo ziang naaic cuotv mbuo nyei domh mienh mbuox bun ninh aqv. Hnangv nor, da'feix dauh naaiv mbuo heuc Sux. Da'feix dauh naaiv mbuo heuc Sux. sux yaac longx nyei, mbuo heuc sux naaiv. Da'hmz dauh mbuo heuc uv. Naaiv uv mv joux waac naaiv, sux uv naaiv corc zeiz daaih Janx waac, Janx-Kaeqv waac naaic. Sux yaac saan, sux uv naaiv daaih, luc naaiv yaac Janx-Kaeqv waac, cic Janx-Kaeqv waac, naaiv mv zeiz mbuo Mienh waac. Baac yaac Janx-Kaeqv waac, jouv yaac Janx-Kaeqv waac. Mbuo Mienh waac naaic, sux naaiv mbuo heuc feix oc. Mv baac sux dauh naaiv longx nyei. Uv yaac nzueic nyei, luc yaac longx nyei. Da'luoqc dauh dorn mbuo heuc, da'feix heuc sux, da'hmz dauh dorn mbuo heuc nyei uv. Nduov nyei da'luoqc dauh mbuo heuc luc. Da'cietv dauh heuc cic naaiv, naaiv mbuo heuc cietv. Naaiv mbuo heuc cietv yaac duqv, mbuo heuc za'naaic heuc cietv heuc Mienh waac, mv zuqc heuc cic. Heuc cic mbuo Mienh daaih maaih heuc nyei, mv baac mv deix naaiv se daaih longx nyei mbuox. Aeqv, njiec taux mv yaac nyei mbuox dongh baac norm naaiv. Baac norm naaiv mv yaac weic hnangv nor, weic zuqc naaiv yaac nduov nyei Janx-Kaeqv waac, mv zeiz Mienh waac. Aeqv, mbuo Mienh heuc betv, da'betv dorn, heuc betv. Hnoi baac naaiv mv yaac mv joux se weic zuqc hnangv gorngv mbuo laanh mienh cuotv daaih naaic mbuo oix zoux haaix nyungc, zoux saeng-eix muonh louc ni, doqc sou zieqv nzaangc ni, zoux jien zoux fouv ni, mienh heuc ninh nyei mbuox nor, heuc baac nor. Auv, yie zungv zoux jienv nyei, meih gorngv heuc yie baac. Naaiv wuov weic zuqc zoux haaix nyungc se mbuo mv gaengh haih baac, weic zuqc zengx zuqc ninh, heuc baac. Mbuo corc zeiz maaih jienv siouc nyuonh ndaauv nyei, mbuo oix zoux jienv mingh nyei, mienh heuc mbuo baac. Mbuo Mienh waac heuc baac. Naaiv Janx waac heuc baac naaiv da'betv dauh. Mbuo Mienh waac heuc betv. Betv mv joux waac naaic ziouc mv nzueic bun mbuo Mienh nyei jauv-louc. Mv dauh naaiv mbuo cuotv deix mienh mbuox bun fai youc cuotv dorn fai heuc guv, da'betv, betv dauh naaic, betv naaic mbuo zuqc hnangv naaic. Nzunc hnoi jiex mingh aeqv, taux naaiv da'juov dauh. Da'juov dauh naaiv mbuo heuc juov. Mbuo daaih heuc aqv, juov, maaih mienh mbuo daaih heuc nyei heuc juov. Naaiv juov mienh waac. Jouv naaiv Janx waac mi'aqv. Janx naaiv Janx-Kaeqv waac, jouv aac. Mienh waac heuc juov, mbuo heuc juov, gauh longx deix. Jouv mv baac longx nyei naaic yaac Janx waac. Nzunc hnoi da'ziepc dauh, da'ziepc dauh naaiv mbuo heuc daaih heuc ziepc. M'jangc dorn nyei mbuox se maaih mbuoqc naaic nor, maiv jiex mingh aeqv, maaih camv deix mbuo 11 12 naaiv mbuo Iu-Mienh jaa-horngc yaac zuqc nangc mv nangc maaih deix nduov haih yungz duqv naaic camv nyei dorn. Haih maaih yaac mv hiuv lungh ndiev jangv. Se gorngv taux hnangv nor jiex mingh aeqv, bieqc taux m'sieqv dorn cuotv bun sieqv, fu'jueiv sieqv mbuo, yie sieqv nyei mbuox naaiv, da'yietv dauh naaiv ninh daaih heuc Meix fai heuc Muangx. Muangx Jiem fai Meix Jiem aac, gorngv eix leiz, Meix fai Muangx. Da'nyeic dauh sieqv, da'nyeic dauh mbuo daaih heuc Naix. Da'nyeic dauh heuc Naix. Da'faam dauh daaih Faam, Faam haaix nyungc, bieqc mbuox mingh wuov douc. Hnoi da'feix dauh daaih heuc Feix. Da'hmz dauh heuc Manv. Da'hmz dauh fu'jueiv sieqv naaic, m'jangc dorn bung naaic ninh ganh nyungc, sieqv dorn bung naaic da'hmz dauh ninh heuc Manv. Ninh mv haih heuc Uv. Sieqv dorn ninh mv haih heuc Uv aqv. Zuqc heuc Manv. Da'hmz dauh sieqv, da'luoqc dauh ninh daaih heuc Luoqc. Daaih cuotv mbuox heuc Luoqc. Da'cietv dauh ninh daaih heuc Cietv. Da'cietv dauh mbuo daaih heuc ninh zoux bun mbuox heuc Cietv aqv. Da'betv dauh naaiv mbuo daaih heuc Betv. Betv mv baac norm mbuox ziouc hnangv gorngv nduov mv bung jangc dorn bung nor. Betv naaic hnangv ndau haaix nyungc, ndau ga'naaiv naaic mbuo mv benx fai mbuo betv, mbuo betv wuov nyungc naaic, baac zuov wuov naaic gengh nzueic nzengc yaac mv nzueic, mv baac betv norm se daaih jiex duqv mingh nyei. Betv. Mv baac haih goiv duqv diuh nyungc naaiv gauh longx duqv dien. Da'betv dauh mv dauh naaiv, mv duqv heuc betv naaiv, heuc diuh nyungc, heuc dutv fai heuc haaix nyungc fai oc. Da'juov dauh naaiv juov yaac longx nyei, juov yaac longx nyei, ziepc daaih yaac longx nyei. Hnangv naaic gorngv deix bung haaix naaiv jiex mingh aeqv, gorngv bieqc nduov wuov mv nzueic, gorngv taux mv nzueic nyei mbuox, mv nzueic mbuox naaiv ninh maaih hnangv naaiv mingh. Ninh maaih yiem njiec naaiv hnangv gorngv taux mbuo mouz mienh naaic, mbuo mv hnamv nor, guaih heuc bun nyei fu'jueiv naaic, buatc fu'jueiv mv wangc siangx ganh, horpc zuqc ninh buatc ziangh duqv nzang nzueic nyei, buatc zoux haaix nyungc oix zuqc ziouc nyei, hoqc sou zieqv nzaangc haaix nyungc yaac buatc nduov wuov oix zuqc mingh duqv, hoqc duqv, zoux duqv, zornc jiem za'eix zoux mienh seix deix diuc buatc oix zuqc wangc nyei, buatc ganh ninh ganh kuei, ganh buatc zoux ninh ganh mv ziouc, ganh maiv duqv, weic zuqc mbuo cuotv norm mbuox naaiv, dongh mv deix naaiv ganh mv ziouc ninh. Gorngv maaih dongh nor gorngv haih zengx zuqc ninh, ki zuqc ninh, doz zuqc ninh, kuei zuqc ninh, nduov wuov nyei porx zuqc ninh. Ninh maaih camv diuc nyei jauv naaiv se maaih yiem naaiv. M'jangc dorn, m'jangc dorn se maaih naaiv gorngv heuc gouv mv norm naaiv, mbuo mienh cuotv seix juv mingh sangx zuqc, dongh yungz ninh cuotv seix wuov norm ziangh hoc, juv mingh sangx zuqc, kaex zuqc, daaih fatv, daaih fatv zuqc ndor yungz guaax ziangh hoc wuov, juv daaih sangx zuqc nor heuc gouv. Gouv norm mbuox naaic se mv nzueic bun ninh. Ninh aeqv, mienh, mbuo hnangv naaiv zuqc heuc ninh zoux juv. Mbuo mienh heuc mienh, mv duqv heuc juv. Taux mouz mienh haaix dauh cuotv seix naaiv, taux gorngv maaih mv nziex gorngv maaih juv, kaex zuqc sangx zuqc yaac baac, mbuo oix zuqc zorqv heuc diex norm mbuox. Ninh heuc haaix norm, heuc nyungc mbuox daaih heuc ninh aqv, fai cuotv deix mienh mbuox bun ninh. Gouv norm mbuox tov guangc, mv duqv heuc caux jouh. Jiex mingh taux jouh. Jouh naaic hnangv gorngv ninh ganh nyei ngaengc caengx zoux duqv guai, ninh maaih ziangh horngh, zoux nyungc mangc daaih ninh zoux duqv mingh nyei. Aeqv, mbuo yie heuc ninh mbuox gorngv heuc jouh. Hnangv yie mv zuqc jouh haaix nyungc, yie ganh zoux duqv nyei. Aeqv, mbuo heuc ninh zoux jouh nor, haaix zanc yaac doz jienv ninh. Da'yietv ninh zoux duqv mv baac mbuo aengx zengx jienv ninh fai heuc ninh mbuox gorngv meih naaic oix zuqc jouh mienh. Hnangv meih mv jouh mienh naaic, meih ganh zoux mv mingh, haaix nyungc oix zuqc maaih mienh daaih borng tengx meih. Mbuo jouh norm mbuox naaiv, mbuo yaac zuqc zorqv guangc nqoi, mv duqv heuc jouh. Zien heuc jaa jouh duqv daaih fai hnangv nor fai naaic, nduov nyei heuc jouh naaiv se jaa jouh duqv. Maaih deix naaic, mbuo jaa liuz jouh duqv fu'jueiv daaih heuc jouh. Naaiv jaa jouh duqv baac duqv daaih mbuo maaih mbuox wuov deix mbuo ganh heuc diuh nyungc mbuox. Norm mbuox naaiv mbuo heuc jouh naaiv doz zuqc ninh, mbuo porv zuqc ninh nyei jauv-louc, daanh zuqc ninh nyei seix zaangc. Ninh jouh naaiv mbuo sin zaangc mbuo ganh zungv henv, wangc siangx mbuo ganh haih zoux duqv maaih cong-mengh nyei mv baac mienh da'faanh yie heuc ninh mbuox heuc jouh naaic doz ninh njiec mi'aqv, hanx mi'aqv. Ninh ganh oix zuqc bangc mienh. Gorngv taux jouh mv dauh aac, za'yienh haaix dauh yaac zuqc jouh doic mv baac wuov nyungc ganh nyungc jouh. Mv zeiz dangh oix zuqc jouh, mbuo yie heuc ninh mbuox naaic ninh daaih 100% naaic ninh daaih oix zuqc jouh mienh aqv. Ninh mbuox mbuo, ga'sie ninh mbuox heuc, mbuo yie heuc ninh haaix zanc doz jienv ninh, caa jienv ninh, ninh maiv haih henv. Jiex mingh heuc cengx. Cengx naaiv niuz yungz gu'nguaaz niuz paanx jaang. Cengx nor mbuo yaac duqv zuiz, mbuo yaac maiv haih heuc ninh heuc cengx. Ceng, cengx, ceng naaic hnangv gorngv cengx dauh mienh naaiv, cengx caux saan aqv, jangx kangv ceng, ceng hlo. Ceng ninh mbuo ganh zuqc yaac, nduov nyei, nduov ninh ganh ceng ninh ganh. Mv zuqc yaac ninh ganh ceng ninh ganh. Nzunc hnoi ninh mv muangx gorngv domh mienh muoz-doic njaaux ninh. Cengx dauh naaiv, cengx dauh naaiv ninh weic zuqc ninh hnangv naaic yaac doz zuqc ninh. Mbuo zuqc cuotv ganh norm mbuox bun ninh, mv duqv heuc cengx, niuz paanx jaang yaac baac, cuotv deix mienh mbuox bun ninh, fai cuotv dorn fai dutv fai heuc haaix nyungc kuv nyei mbuox nzueic mbuox bun ninh. Aeqv, caux saan naaiv, cengx caux saan naaiv, oix zuqc goiv, maiv haih longc. Saan naaiv janx mbuox, mv zeiz mienh mbuox. mbuo mienh mbuox heuc faam. Saan dauh ziouc gu'guaix, gu'guaix mienh, gu'guaix hnyouv. Mv deix naaiv yiem mbuo mienh nyei eix-douh buatc, hoqc daaih buatc daaih dongh mv deix naaiv ninh maaih hnangv naaiv mingh. Jiex mingh taux baac, zanc. Taux zanc mv dauh naaiv, hnangv gorngv ninh coqv cuotv seix daaih, coqv cuotv seix ziangh hoc wuov ninh bungx njiec, ninh ndortv ndau aqv, ninh bungx njiec nor ninh heuc zanc. Ninh heuc zanc mi'aqv. Zien naaic, bungx njiec, bungx njiec naaic njiec ninh taux cuotv, ninh cuotv mbuo yaac mv zuqc nix norm mbuox bun ninh, mv zuqc cuotv norm mbuox heuc ninh heuc zanc. Ninh aeqv, ziangh duqv longx nzueic guai nyei, ziangh horngh nyei, mbuo heuc ninh zanc. Ninh jaaix nyei, ninh horpc zuqc ninh jaaix nyei mienh, mv baac mbuo heuc ninh mbuox heuc zanc, an ti zuqc ninh, dov zuqc ninh, porv zuqc ninh, porv zuqc ninh, hnoi naaic kuei zuqc ninh mi'aqv, heuc zanc yaac tov zuiz, mv haih longc. Jiex mingh taux baac. Baac mv dauh naaiv mbuo haaix nyungc mbuo zeiz zoux jienv mingh mbuo seix zaangc naaic, zoux saeng-eix muonh louc hoqc sou zoux jien zoux zeqv zoux jienv mingh, mv maaih ziouc baac. Mbuo yie heuc nyei mbuox naaic mbuo heuc yie baac, yie mv haih baac. Aeqv, ganh ziouc porx zuqc ninh, zatv zuqc ninh, zengx zuqc ninh, heuc ninh dingh. Baac mv joux waac heuc dingh nzengc aqv baac. Mv joux waac naaiv heuc baac yaac tov goiv nqoi. Jiex mingh naaiv heuc liuz. Liuz naaiv hnangv gorngv mbuo baac caux liuz naaiv hnangv nor, baac liuz aqv. Liuz baac aqv. Baac liuz. Liuz naaiv zien fu'jueiv horpc zuqc ninh heuc liuz mv baac mv duqv gaengh, mv duqv heuc norm mbuox bun ninh. Ninh seix zaangc ninh zoux nyei jauv-louc, cen jaa dingh jaa dorngx haaix nyungc gauh heuc ninh liuz aqv. Ninh mv gaengh haih liuz ninh nyei seix zaangc caux ziangh jienv nyei. Zengx gauh heuc ninh liuz aqv. Mbuo mv hnamv nor la'guaih heuc. Mbuo hnamv lorh mbuo nyei waac naaic mv nzueic. Mbuo zuqc hnangv nor gorngv. Jiex mingh taux nyei kaeqv. Kaeqv naaiv yungz gu'nguaaz ziangh hoc yungz daaih liuz, buangh zuqc kaeqv mienh daaih bieqc mbuo nyei biauv. Wuov caqv-boc bieqc zuqc mbuo nyei biauv mv fai youc nzunc baav maaih ga'hlen mienh yiem go daaih mienh, kaeqv naaic yiem mbuo nyei biauv, biauv mienh naaiv yungz gu'nguaaz. Maaih i diuc heuc kaeqv naaiv. Kaeqv naaiv ziouc daaih ceng-hlo. Ninh, mbuo heuc jienv ninh norm mbuox ninh ganh ceng-hlo yietc ceng ninh ganh. Ninh zoux kaeqv mienh, ceng zuqc ninh zoux zuqc hnyouv ngaengc, zuqc yaac nduov, ninh mv zuqc ninh, ninh mv muangx mienh gorngv kaeqv. Ninh kaeqv caux saan caux cengx aav lamh fih hnangv nzengc. Dongh deix tov kaeqv norm mbuox mv haih heuc. Mbuo gorngv haaix ndorm maaih gong za'gengh hnangv mbuo ganh nyei gong mv baac corc oix zoux mv oix zoux, mbuo beiv gorngv meih naaic zoux kaeqv mienh, yiem ga'hlen, yiem go daaih nyei mienh. Wuov nyungc naaic mbuo heuc zoux kaeqv. Naaic zoux haaix nyungc yaac baac ninh ganh hnamv gorngv ninh ganh nyei jauv-louc gauh camv jiex. Mienh gorngv daaih naaic ninh mv muangx mienh. Kaeqv, cengx, saan, mv deix buo dauh mienh naaic. Mv deix naaiv mbuo oix longc mbuo fu'jueiv longx ziangh horngh mingh. Oix muangx, oix mbuo nyei fu'jueiv oix muangx waac ziangh horngh, zoux benx mienh. Hnoi gorngv taux kaeqv, dongh deix i buo dauh naaic, jiex mingh ngaih heuc nyanv. Nyanv naaiv mv nziex gorngv ninh nyanv gau mv baac maaih ziouc ninh haih hlo hlang nyei, fai ziouc ninh nyanv. Zuqc ninh yietv hnoi lauh hnyangx ndaauv ninh hlo jienv mingh. Mbuo nyei fu'jueiv naaic ninh haih hlo nyei. Mbuo zengx jienv ninh nyanv naaic ninh mv haih hlo, ninh haaix zanc nyanv jienv wuov. Nyanv norm mbuox yaac mv nzueic bun mbuo fu'jueiv. Jangx jienv deix jauv naaic, mbuo ziouc yiem ninh oix hlo haaix hlang nyanv, nyanv haic. Hnoi naaic ziouc mv nzueic bun ninh nyei mbuox, nzueic mbuox naaic ganh maaih nyei. Cuotv hnangv dongh nor gorngv mbuo cuotv domh mienh mbuox, goiv mingh cuotv domh mienh mbuox, ganh goiv heuc guv aqv, dutv naaic, dorn aqv, ok naaic, nduov nyei waac longx waac hnamv nyei mbuox. Sieqv, sieqv nyei mv nzueic nyei mbuox, naaiv ninh maaih Goiv, Goiv, ninh maaih Goiv naaiv. Goiv haaix nyungc naaic, ninh zoux duqv longx nyei, haaix nyungc yaac ninh zoux duqv mingh dorh jienv ninh buonv-sin, sou nzaangc haaix nyungc mingh duqv, zoux jien zoux fouv haaix nyungc zoux duqv. Mbuo mienh yie heuc ninh mbuox naaic heuc Goiv aqv. Meih mv duqv zoux aqv. Longx nyei jauv Goiv mingh zoux waaic nyei jauv. Mv fai hnangv nor naaic, mbuo yie heuc ninh mbuox zengx nyei, heuc ninh Goiv. Mv norm mbuox yaac mv duqv heuc. Jiex mingh caux Yienc, da'nyeic Yienc. Mbuo seix zaangc naaic mbuo mienh naaic, longx nyei mienh naaic mv haih mingh yienc waaic nyei jauv-louc. Naaic mbuo oix zuqc hnamv gorngv, mv deix mbuox naaiv Yienc. Haaix nyungc naaic mbuo ganh longx naaic mbuo mingh yienc duqv waaic haaix nyungc daaih. M'deix naaic jauv naaic mbuo se mv haih longc saa mbuo, mbuo zengx ninh, meih naaic zoux hnangv nor meih yienc aqv. Meih naaic hnangv nor yienc aqv, yienc guangc aqv, yienc mingh zoux diuh nyungc aqv. Yienc, mbuo mv duqv heuc, jiex mingh heuc Nqenx. Zoux haaix nyungc jorc dongh nor, mbuo zoux haaix nyungc zoux duqv mingh nyei. Meih hieh nqenx jienv naaiv nyungc mv zoux mingh zoux diuh nyungc. Naaic, hnoi naaic heuc Nqenx naaiv yaac mbuo mv haih nqenx. Mbuo mv duqv nqenx, bun ninh maaih haaix nyungc zoux jienv nyungc mingh zoux jienv mingh, mv haih nqenx nyungc aqv, guangc nyungc, zoux nyungc, naaic heuc Nqenx. Gorngv daaih kangh ninh nyei jauv. Naaiv gorngv taux mbuo mienh naaic mv haih yungz mv duqv dorn, hnoi kuh yungz sieqv naaic, liuz mbuo dorh naaiv mingh heuc, mingh yienc dorn, mingh nqenx, nqenx dorn, nqenx liuz sieqv mingh, haaix gaax haih yungz duqv dorn naaiv nyungc. Naaiv liuz mbuo mienh nyei eix leiz aqv, gorngv hnangv naaiv yienc caux nqenx naaiv. Heuc gorngv yienc yaac buatc mv duqv dorn. Dieh dauh liuz mbuo aengx heuc nqenx aqv. Nqenx gorngv mv duqv dorn, maaih deix heuc gorngv deix mbuox daaih yietc dauh dorn yaac mv duqv, kungx sieqv hnangv. Ziangh biauv juv siec dauh yienc daaih sieqv hnangv. Baeqc heuc gorngv deix mbuox, ninh deix mbuox bun deix sieqv naaic, wuov mv nzueic mbuox bun sieqv. Mienh fai mienh heuc ninh mbuox dingc ninh, nduov porx ninh, nduov daanh ninh, dongh naaic mv deix jauv naaic, jiex mingh heuc aengx zanc fih hnangv nyei. Sieqv dorn maaih zanc yungz daaih ninh bungx yie, heuc zanc. Zanc naaiv ninh jaaix nyei, ninh mv duqv heuc ninh zoux zanc, heuc deic nyungc mbuox. Jiex mingh aengx caux cengx, cengx yaac ceng ninh ganh. Dongh nor hnangv jangx maengx gorngv m'jangc dorn bung naaiv, ceng. Mv deix naaiv mbuo yaac goiv yienc nqoi mv longc ceng. Haaix nyungc zunc zuoqc ceng ninh ganh. Naaiv heuc cengx naaiv oc. Cengx, ceng naaic daaih doz joux aac oc. Hnoi waac qiex fih hnangv aqv. Naaiv cengx, naaiv ninh daaih ceng. Mbuo buatc naaiv kei buatc jiex daaih naaic, duqv buatc jiex daaih, norm mbuox caux saan wuov. Liuz, yaac dongh nor hnangv jangx gorngv nor, mbuo mv gaengh liuz, yietc liuz yietc seix mienh, seix zaangc gaengh muotv, mbuo zoux jienv mingh nyei, mienh heuc mbuo gorngv heuc liuz aqv. Mv gaengh liuz mv haih guangc mba'zaux, mbuo mv haih liuz. Mv bun mienh daaih ih heuc mbuo zengx mbuo heuc liuz aqv, nzengc aqv. Mv haih bun joux waac mienh heuc mbuo mbuox daaih hnangv naaic. Jiex mingh caux kaeqv yaac fih hnangv nyei. Kaeqv meih dongh naaic hnyouv ngaengc ziouc mv muangx mienh. Dongh naaic jangx gorngv dorn bung daaih fih hnangv aqv. Jiex mingh caux ndaetc. Ndaetc naaiv hnangv gorngv mbuo mienh waac, Tin-Dongh mbuox mbuo ndaetc mv joux waac hnangv ndau ndaetc ndorn, m'bamh ndorngh ndau, ndorn nyei, mv nzueic nyei dorngx wuov, ninh heuc ndaetc, ndaetc ndorn la'hopv. Naaic, ndaetc mv joux waac tov mbuo yaac mv longc bun mbuo fu'jueiv. Mv nzueic nyei waac, jiex mingh caux daev, daev naaiv, dauh fu'jueiv ninh jangx kangv nduov wuov, daev gorngv waac nduov wuov laen tin laen deic jangx kangv, gorngv waac camv nyei mienh, liuz mbuo heuc daev. Daev mingh beiv ndau jiex daev, gorngv waac camv. Maaih zinh maaih suv ninh ganh louv jienv mingh, gorngv jienv mingh, maiv ziouc dingh, ninh heuc daev. Mv joux waac yaac mv nzueic. Meih heuc liuz norm mbuox nor, ninh ih zei gorngv camv. Mbuo heuc dingh nyungc mbuox nor, nzunc baav ninh haih guangc duqv ninh nyei gorngv waac camv nyei jauv-louc. Yietc daaih, mv baac gorngv waac camv naaic longx nyei. Mv baac naaiv, mv longc norm mbuox naaic ziouc mv nangc nzueic. Jiex mingh aeqv, longx nyei mbuox naaiv, longx nyei mbuox maaih m'jangc dorn caux sieqv naaiv ninh maaih naaiv oc. Ninh maaih heuc dorn, heuc bun dorn naaiv, naaiv nyei waac hnamv heuc guv, fai heuc dutv, fai heuc dorn. Baauv naaiv heuc dorn-nzuonx naaic, baauv aac. Hnoi sieqv naaic ninh maaih taenx fai maaih nyingv. Nyingv naaic ninh mv baac daaih youc nduov wuov nyei waac hnamv, taenx fai heuc guv, heuc dutv. Dorn, sieqv naaic mv heuc dutv mv heuc dorn aqv. Naaiv guv caux dutv naaiv heuc nyei. Taenx heuc, nyingv heuc. Nyingv naaiv gorngv daaih bun ninh buatc mv haih hlo ninh nyingv haic nyungc, heuc nyingv. Mienh ganh ziangh daaih ninh nyingv nor nyungc, heuc nyingv, mv baac heuc mv joux waac naaiv waac hnamv nyei waac. Gorngv taux hnangv nor, jiex mingh mbuo tengx cuotv hnamv, cuotv hnamv nyei mbuox, longx nyei mbuox bun fu'jueiv. Mienh yie heuc ninh mbuox ceng, ceng fu'jueiv, buang fu'jueiv, buang ninh m'dauh fu'jueiv, m'jangc fai m'sieqv, maaih hauh guang nyei mbuox, maaih fuqv maaih loqc nyei mbuox, tengx duqv ninh. Jiex mingh nyei nduov, jienv jiex bun mbuo ganh Iu-Mienh fingx, cuotv mbuox bun mbuo Iu-Mienh naaiv fu'jueiv naaic mouz dauh oix zuqc hiuv. Mbuo Iu-Mienh fingx oix zuqc cuotv mbuo Iu-Mienh nyei mbuox. Hnangv gorngv mbuo Iu-Mienh mingh cuotv Janx nyei mbuox naaic benx zuqc mbuo mv hnamv mbuo Iu-Mienh fingx, mbuo cingx daaih mingh longc Janx nyei mbuox. Mv deix jauv naaic mbuo zouv daaih yietv hnamv nor, mbuo oix zuqc zouv daaih jangx gorngv mbuo naaiv Iu-Mienh fingx mbuo zuqc cuotv Iu-Mienh waac, Iu-Mienh mbuox. Mbuo oix zuqc nyei siou jienv nzipc jienv mbuo Iu-Mienh fingx, mv zeiz gorngv yiem haaix norm deic-bung, yiem haaix norm ziouc dingh maaih Janx fih hnangv nyei. Liuz mbuo yietc zungv oix zuqc bieqc hnyouv gorngv mbuo zuqc cuotv mbuo Iu-Mienh mbuox, mv duqv cuotv Janx mbuox. Hnangv gorngv mbuo cuotv Iu-Mienh cuotv Janx mbuox, Janx liuz mbuo zouv daaih mangc mbuo yaac mv zeiz dongh liuz mbuo nyungc fingx. Nor liuz mbuo mv baac haih mangc doqc daaih bun mbuo nyei. Hnangv gorngv mbuo cuotv liuz mbuo nyei mbuox yaac gorngv mbuo nyei mienh fingx, mbuo ganh nyungc, liuz mbuo yaac cuotv liuz mbuo fingx Janx nyei mbuox. Mv deix jauv naaic mbuo domh nzoih oix zuqc tengx hnamv tengx corngh daaih bun mbuo ganh Iu-Mienh daaih manc-manc hnamv manc-manc tiuv jangx jienv mingh ganh bun doic. Mbuo Iu-Mienh, mbuo Iu-Mienh fingx naaiv, mbuo yietc fingx mienh mv baac dongh norm Iu-Mienh fingx naaiv norm jaax-zinh longx haic bun mbuo ganh Iu-Mienh fingx. Mbuo domh nzoih zuqc tengx domh nzoih siou jienv cuotv yungz duqv dorn sieqv naaic, mbuo zuqc cuotv mbuox mbuo nyei Iu-Mienh nyei mbuox bun mbuo fu'jueiv. Mbuo domh nzoih zuqc hnamv doic, yiem naaiv lungh ndiev seix zaangc, yiem haaix norm ziouc dingh yaac se zeiz, yiem Zong Guoqv, Wietc Naam, yiem Laauh Guoqv nyei, yiem Faac Guoqv, Meiv Guoqv, yiem Canada, yiem haaix norm ziouc dingh yaac se zeiz, mbuo domh nzoih Iu-Mienh fingx mbuo tov oix zuqc hnamv mbuo ganh Iu-Mienh. Dauh dauh gorngv yungz duqv dorn yungz duqv jueiv, nduov wuov oix zuqc tengx cuotv mbuox, cuotv mbuo Iu-Mienh fingx nyei mbuox, siou jienv mbuo ganh Iu-Mienh nyei fingx nyei mbuox mingh. Oix zuqc siou jienv benx mbuo cuotv seix naaiv mv baac daaih mbuo ganh maaih mienh fingx nyei, mbuo yaac mv zuqc juangc Janx. Mbuo nyei Bienh Hungh Die naaiv lungh zaangc bun daaih mbuo daaih benx mbuo Bienh Hungh Diex, benx mbuo Iu-Mienh fingx naaiv, se yiem lungh ndiev seix zaangc, mbuo Iu-Mienh zoqc Iu-Mienh jaaix, mbuo Iu-Mienh yiem haaix, haaix norm ziouc dingh, oix zuqc tov hnamv doic, jangx doic, oix zuqc laanh lorz laanh. Ih zanc yie ih muonz gorngv deix waac naaiv gorngv daaih tengx fu'jueiv cuotv mbuox nyei eix-douh, bun mbuo domh nzoih wuov fun faqv, dauh dauh mv hiuv deix zuotc mangc, duqv buatc duqv mangc. Mbuo domh nzoih yiem haaix yaac tov liouh hnyouv jangx doic. Yie gorngv daaih mv deix naaiv tengx fu'jueiv cuotv mbuox eix-douh haaix norm dorngx gorngv maiv zuqc, tov mbuo Iu-Mienh fingx, Iu-Mienh doic, muoz-doic domh nzoih oix zuqc tengx gorngv zuqc. Gorngv maiv nzoih, tov mbuo Iu-Mienh fingx dauh dauh duqv buatc tengx tim nzoih. Gorngv zoqc mbuo tengx tim camv. Gorngv camv mv benx longc, tov zuiz guangc nqoi bun mbuo Iu-Mienh dauh dauh laanh jangx laanh, laengz zingh duqv buangh duqv buatc, longx hnyouv yiem naaiv Iu-Mienh gueic-jei gorn-baengx. Ih zanc deix naaiv yiem wuov 48 ginc, zoux buangh yiem wuov 49 ginc mingh wuov deix, domh nzoih yiem longx.